Me firmas el suite up, pues. Ma seal ikkagi mitte ka öelda kuskil, et ajalehe ja meedia aktid, et see on hoopis muutunud lähedusastme ja emotsionaalsuse poolest. See börsisegaduse koht ongi see koht, kus seda rõhutada. Seda rohkem vajatakse paned seda rohkem vajatakse stabiilseid ettevõtteid börsile. Ma ostin seda, see oli parem.